uggúa aijja niroc koum no, añára uggúa boro koum, añárare ki gorí félaiye, añárare kiyólla gorí farer? Yián añárattú fitta, gairot, mana foribo, kiyólla gorédde añárare? Añára ki manúic no de né? Añára uggúa insán, añára Arkanor zominor, añára girós, añárare aijja kiyólla en gorí faredde? Yián añárattú báfi saá foribo. Añárar bútore ki weakness asé, iín añárattú buzá foribo. Bormaye zettór no farer, tará ehón Bormar mazé propaganda ókkol cúru goijjé. Kiyólla, añárattú buzá foribo de, añárar koumore beci naforot gore Bormar mazé. Yián añára beggúne zani. Ehón bolke Bormar militarir fiça háiye de koum, Bormaye iín uddá hodún tarár loi miyai giyói. Hóde añára añárar bútore hoijja diyum de, montor hóde, bar kulottú añárare hóde, endilla pressure di, añára decor nam hóraf ófan, endilla gorédde yián añára no sai. Te añára hoijje ki yián decor nam hóraf ódde no. Ze militariye añárare zulum goijje, tuáñrare ehón bum marer, gór zolai der, fara ókkol zolai der, tuáñrar manúic ókkolore haçer, ziyata zolai der. Ze militariye añárare goijje, añárare goijje de thaimot tuáñra no mato, montoriya tuáñrare gorí aiyé de. E militari báiye ehón ki hoó face gorédde. Te e militari ibá zodi, case yián zodi ziter ói tákile, duniyare hoibo de, Bormare hoibo de, dehón né, añára sóiyi, añára habil, añára be dec yiánor mazé gorídde iín sóiyi ham, yiánor mazé e Borma koum iínore aró maribo, aró haçibo, aró zorgaraibo. Montor, taráttu ki koumiyoti lou hoódde yián dahá zar. Te yiánor mazé añárattú buzá foribo de, Rohingya bái ain bóin ain beggúlun, añárar bútore bout zon bout dhikka táibo, beggúnottu lou uggúa, Rohingya hoóde hoóde nam uggúa, koum uggúa, lou uggúa, ek zagar, beggúnottu ettefak, beggúnottu ekkán deki ezon loi ezon ador muhabbot, ekku fúañti ham goríbolla zorurot. Kiyólla, ó bái, añárar ducmon, dec thíyai añárare ducmoni gorédde. Yián añárattú buzí fara foribo. Aijja añára mair háiye de koum, añárare zorgaraiyé de koum, añárar maa bóinaindore giya ottisar goijjé de e militari. Toi beggún zettót mili añárare iín no buli hoódde ya. Edún zulum goijjí baade, aijja 10 lak foijjonto manúic Bangladecor telfalor tole foóñiccé goi. Edún mair hái, edún fiça hái baade, tará hoódde iín sóiyi no, iín de ki jhutmut, iín misá. Toi añárare naforot gorér, ehón foijjonto itarare maro, en hoódde. Endilla zodi ói táke, ói tákile, añárar koum manor ijjot, añárattú ki gorón sa, añárattú hondilla gorí ham gorón sa, hondilla gorí solluk hon sa, yiánottú añárattú ki luwa foribo, ekkán deki, hámaka deki, tingenza, Bormar koum ókkol hondilla óiye de yián sai, añárar koumor bútore ezon loi ezon ador muhabbot, respect gorí, ezone no buzile ar ezonore buzai don, ekkán deki sollukor sáte, ekkán deki etminanor sáte, ekhlasor sáte, ekkán deki koum ibáre, añárar koumor hókkan faibálla, añárattú mili zuli ekzon loi ekzon ekkán ettefakot tákon sa, yián beci zorurot. Añárar ducmon asé de ibá beci bodda. Añárar ducmone añárare ze lainottú faiye, fare, fa, e lainottú añárare luksan goríballa. Ehón 4 lak Rohingya asé de inor udda, Bormar militari buli no, Arakan Army yó hondilla gorí zulum gorér, añára beggúne dinottú din hóbor ókkol fair. Onora midiya hísabe aró beci faiba. Toi yátolla buli añárattú insáf yián foonor mazé, añáralla ekkán ijjot, kodor, insáf yián fai baade, añára deki ki óibo, ekkán añárar hókolla muúntu ekkán dhoóñr ekkán rasta nilibó. Montor, iínor ga iín, duniyar gan duniya, bar international levelot goijjum de iín, ar añárattú oinno kanun loiyó, koumolla ze zennantu fare ennantu ham goríte ai, koumor uggúa takot, bol banai, añárattú hámaka ham gorá foribó, ettefakor sáte, uggúa hísabe, ektorfiyar sáte, uggúa lou, uggúa koum, ekkán zaga saibálla. Yián añárattú buzá foribó. Kiyólla ehón añárare zulum gorédde, o group buli, e group buli no. Rohingya hísabe zulum gorédde. Añárare haçedde, maredde, Rohingya de yátolla. O farar, o thonor, o groupor, e groupor buli no. Toi yián añárattú buzón sa bái ain, tará beggúlun, ehón tuñí Facebookot sailé Bormar midiya ókkole hondilla gorí ekkán deki hekarot gorér, hondilla gorí ekkán añárare giya ki hoó, inore furai fela foribó, mara foribó, endilla hoilde hotá in, ehón añárattú nili aiyér. Toi e halotot añára ki goijjum? Añára goijjum ki? Hondilla goijjum? Hondilla gorí? Aiyó bái ain ókkol, ettefakor sáte. Aiyó, ezzon loi ezzon mukabela goró, ezzon loi ezzon hotá hoó, ador muhabbot bano. Uggúa añára koum, añára uggúa aijja niroc koum no, añára uggúa boro koum, añárare ki gorí félaiye? Añárare kiyólla gorí farer? Yián añárattú fitta, gairot, mana foribó, kiyólla gorédde añárare? Añára ki manúic no de né? Añára uggúa insán, añára Arkanor zominor, añára girós, añárare aijja kiyólla en gorí faredde? Yián añárattú báfi saá foribó. Añárar bútore ki weakness asé, iín añárattú buzá foribó. Toi endilla añára aijja face gorídde thaimot, Añárattú hámaka zeddúra fari ham gorédde, bar beggúnoré ezonor ezone bol diya foribó. Toi bout zone hoó, iín ki óibo de? Ó bái, ain no, buijjó? Kiyólla buli hoilé, koumor ham giya de ki, añárar koumolla yián ekkán aijja de ki, ere uçí aiccí de, endilla kouthot, yián ekkán ki? Yián ekkán de ki, ekkán dhoóñr ijjot. Borma koume kiyólla aijja cói no faredde? E koum ibá, añáráre hoó de, koum, añáráre manúic buliyó no táre, insán buliyó no táre. Ibá uggúa ki? Giya koum bó. Mani, ibá óiye de niroc koum. Endilla gorí, hékarot gorí. Hékarot goré de zagar mazé aijja world court or mazé koum ibá zetót uçíyaré koum ibár insáf gorér, itará tái no faredde. Yián añárattú buzá foribó. Añáráre oinno koume, Borma koume aijja endilla Bormar military ye hékarot goré de yián. Añárattú ekkán yián saiyaré, añárattú hámaka tinga zalwa foribó, añárattú yiánottú sai, añáráre añárattú ibrot hásil goró hoó de, ibrot hásil gorón sa.